En las elecciones de provincia de Buenos Aires, uno de los distritos más importantes del país, Milei sufrió una paliza. Y el Frente de Izquierda y Trabajadores Unidad hicimos una gran elección. Logramos 2 bancas. Pero Milei no escucha a millones de bonaerenses que repudiaron su plan motosierra. No nos sorprende viniendo de un gobierno ajustador y corrupto. Vetó la ley de financiamiento universitario y la ley de emergencia en el Garrahan. Tenemos que frenarlo. Que la bronca que tenemos millones se exprese apoyando las luchas y participando este miércoles 17 de la tercera Marcha Federal Educativa. Con la movilización tenemos que decir ¡basta Milei! Y en las elecciones de octubre sigamos fortaleciendo al Frente de Izquierda Unida.